Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi memberikan kesempatan waktu kepada kita untuk sama-sama duduk seketika. Mungkin ada di kalangan kita yang sedang menanti untuk solat Isyak yang bakal masuk ataupun yang sudah masuk tadi ni, ada yang sudah pun mendirikan solat dan sebagainya. InsyaAllah kita nak ambil sedikit masa pada malam ini untuk saling ingat mengingati sesama kita, untuk memberikan satu pembaikan dalam diri kita, bagaimana nak melihat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk nak memperbaiki juga keadaan ibadah diri kita. Semakin kita kenal kekurangan, semakin kita tahu kekurangan diri kita, semakin mudah untuk kita melakukan lonjakan dengan lebih baik. Kita masih lagi menggunakan kitab Jadid Hayatak ataupun Hiduplah Untuk Hari Ini karya Syekh Muhammad Al-Ghazali, untuk sama-sama dijadikan pedoman kebaikan kepada kita. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang baru saja bersama dengan kita? Saya ucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang. Saya ucapkan, saya jawab juga salam-salam tuan-tuan dan puan-puan yang baru saja masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya alu-alukan tuan-tuan dan puan-puan, kita minta jasa baik untuk terus share perkara-perkara ini, share laman Klinik Ngaji Qubat Center ini. Mudah-mudahan dapat kita sebarkan kebaikan, bukan setakat untuk diri kita, tetapi manfaatnya bertebaran kepada seluruh manusia-manusia yang lain, insya-Allah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita nak masuk, kalau ingat lagi pada bab yang awal dahulu, kita dah melepasi mukadimah, kita dah melepasi bab yang pertama. Pada bab yang pertama dulu diberikan satu tajuk, perbaharuilah hidup kita. Perbaharui, kena ada tekad bila kita baca buku ni, bila kita baca kitab ni karya Syekh Muhammad Ghazali kepada kita ni, kita nak lonjakkan dalam diri kita ni, nak lakukan sesuatu kepada diri kita. Bukan kita nak berada di takuk yang lama, bukan setakat kita nak jadi manusia yang biasa saja, yang kita rasa mengikut putaran hidup manusia, tapi kita nak jadi manusia yang kenal kekurangan untuk kita lakukan lonjakan untuk membuat kebaikan. Pada tajuk yang pertama, bab yang pertama, disebutkan kepada kita, kalau tuan-tuan ingat lagi, jangan tunggu momen-momen tertentu untuk melakukan kebaikan. Jangan tunggu momen-momen tarikh-tarikh tertentu. Jangan tunggu ada waktu-waktu tertentu, sebab perubahan berlaku bukan disebabkan momen, tapi perubahan berlaku atas dalam diri kita sendiri. Sebab itu nak mengambil manfaat supaya kita sentiasa buat muhasabah, dan kita nak penuhkan jiwa kita dengan kesedaran, harapan untuk kita melakukan lonjakan. Sebab itu pada bab yang pertama dahulu disebutkan kepada kita, salah satu kaedahnya adalah dengan memperbanyakkan, perbaharui hidup kita dengan memperbanyakkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini pada bab yang kedua, saya namakan bab yang kedua, kalau perempuan ada kitab boleh tengok, hiduplah untuk hari ini. Diberikan tajuk hiduplah untuk hari ini. Kita ni yang sedang bernyawa, saya yakin dan pasti yang sedang bersama dengan kita sekarang ini memang semua tengah bernyawa. Saya sedang, tidak ada yang tidak bernyawa yang sedang melihat saya sekarang ni. Maksudnya apa? Kita nak berikan perhatian, tajuk malam ini hiduplah untuk hari ini. Kita lihat apa yang Syekh Muhammad Ghazali sebut kepada kita. Sebagaimana yang disebut pada dalam mukadimah, manusia itu ada waktu semalam yang telah jauh meninggalkan kita. Manusia ada masa depan yang belum tentu miliknya. Manusia ada waktu sekarang, waktu yang perlu dimanfaatkan. Ini diletakkan tajuk ni, hiduplah untuk hari ini. Baik.
Tuan-tuan, dalam bab ini disebutkan tidak seharusnya kita menenggelamkan diri dalam angan-angan masa depan. Ini yang pertama. Jangan seolah-olah dikata kita tenggelamkan diri kita dengan angan-angan masa depan. Jangan salah sangka ataupun jangan salah anggap lagi. Nanti kita akan faham apa yang disebutkan ni. Ketika melamun, fikiran seorang melayang memasuki ruang tanpa batas. Pelbagai sangkaan dan andaian bergerak cepat memenuhi ruang fikiran. Lalu segera mengubahnya menjadi kegusaran dan melelahkan. Bila ada seorang manusia disebutkan ni. Manusia yang terlampau memikirkan masa depan. Akhirnya timbul kerisauan, timbul kegusaran. Akhirnya dia jadi manusia yang gelisah saja. Apa akan jadi? Lihat Mengapa kita membiarkan fikiran kita dikekang keraguan dan dipermainkan kegelisahan? Hiduplah untuk hari ini, hiduplah untuk hari dan saat ini. Itu lebih masuk akal dan lebih baik. Yang pertama, tuan-tuan. Apa yang disebut oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, kita jangan salah faham. Sebab adakah bila kita hidup untuk hari ini, tidak boleh untuk kita berfikir untuk hari esok? Bukan. Apa yang Syekh Muhammad Ghazali nak sebutkan kepada kita, nak ditekankan bahawa manfaatkan waktu yang ada sekarang ni. Jangan abaikan, kita akan jumpa tajuk, jangan kita abaikan hari esok juga. Maksudnya apa? Bukan tak boleh berfikir, bukan tak boleh merancang. Boleh, silakan. Tapi jangan sampai dikatakan, jangan sampai kegelisahan kita ataupun kesedihan kita nak memikirkan masa depan, nak memikirkan hari esok, akhirnya kita tenggelam dalam kerisauan, tak buat apa-apa. Ini yang disebut hiduplah untuk hari ini. Kenapa perlu kita tenggelam dalam kerisauan? Kenapa kita perlu tenggelam dalam kegelisahan yang seolah-olah langsung kita tak membuat apa-apa persiapan untuk hari esok. Yang akhirnya kita langsung tidak membuat apa-apa kerja, akhirnya kita hanya tenggelam saja dalam kerisauan. Ini yang dibuat seolah-olah kita tidak hidup pada hari ini. Ataupun tuan-tuan, sebagai contoh, kalau kita kata bila kita buat sesuatu perkara, kita takut, kita kata, abilah, matilah aku hari ni, matilah aku. Walaupun belum mati lagi ni. Kan, hakikatnya belum mati lagi. Tapi dah mati sebelum mati. Akhirnya perkara ini menyebabkan motivasi kita semakin rendah. Kita semakin takut untuk berhadapan dengan hari esok. Kita akhirnya tak melakukan persiapan dengan baik. Ini yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Baik. Dale Carnegie. Ini pun saya dah pernah sebut. Syekh Muhammad Ghazali memang mengambil intipati ataupun semangat daripada buku Dale Carnegie ni, How to Stop Worrying, kalau tak silap tu. Jadi banyaklah dikut-kut perkataan ni. Telah melakukan sejumlah eksperimen yang melibatkan beberapa orang yang berjaya. Iaitu mereka yang tidak mahu terikat oleh hari esok yang belum pasti. Ini dibuat kajian barat sikit lah. Ada kajian barat. Lihat. Ini pun ada ulama kata, lihatlah kehebatan Syekh Muhammad Ghazali ni. Dia juga membaca karya-karya barat. Bagaimana mereka berinteraksi dengan karya-karya barat ni luar biasa untuk mengambil manfaat ilmu-ilmu supaya kita dapat manfaat bersama. Dalam satu kajian disebut, sejumlah eksperimen yang melibatkan orang-orang yang berjaya ni, ada sejumlah mereka tidak, orang-orang berjaya ni, mereka yang tidak mahu terikat oleh hari esok, hari yang belum pasti. Akhirnya jadi apa? Mereka ini benar-benar memanfaatkan hari sekarang. Ini juga sikap kita orang Islam. Banyak surah-surah wal as, demi masa. Jangan sampai kita kata kita nak dapat sesuatu yang baik esok, jadi kita kata tak apalah, esok je lah. Ini akhirnya kita tak manfaatkan waktu yang kita ada sekarang. Sedangkan kita yakin dan pasti disebut dalam Quran, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila saat kematian itu datang kepada kita, tak cepat walau sesaat, tak lambat walau sesaat. Kalau kita kata nak mengambil perkara, nak menunggu waktu esok dan sebagainya, silap-silap tak sempat pun bagi kita. Ini akhirnya kita tak dapat nak memanfaatkan waktu sekarang. Ini yang disebutkan kepada kita. Mereka yang berjaya ini lebih memilih menyelami hari yang sedang dijalani, berusaha menghadapi tuntutan dan menyelesaikan pelbagai masalah. Bagaimana keadaan kita? Bila kita baca sebegini, rupanya orang yang berjaya ni bukan orang yang terikat dengan hari esok yang belum pasti. Tetapi mereka benar-benar menggunakan, mengoptimumkan masa hari ini. Apa yang boleh dilakukan hari ini, selesaikan hari ini. Apa yang boleh, saya sebut, jangan salah sangka. Kalau tuan-tuan dan puan yang baru masuk, jangan salah sangka. Apa yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali ni bukan mengabaikan hari esok. Bukan mengabaikan perancangan. Tetapi
Yang nak ditekankan dalam artikel ini adalah bagaimana kita benar-benar untuk memanfaatkan waktu yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Baik. Mereka kemudian berpesan kepada kita melalui kalimat bijak pandai. Tindakan utama yang harus kita kerjakan bukanlah melihat apa yang samar-samar di kejauhan, tetapi menggerakkan apa yang sudah terlihat jelas di hadapan mata. Subhanallah. Lihat. Walaupun teori-teori barat, tapi masih lagi jelas kepada kita sebagai orang Islam, jadi orang Islam yang produktif. Sebagai orang Muslim, jadi mukmin yang profesional. Jadi manusia yang hebat yang memanfaatkan waktu kita. Berapa banyak kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama berkisar tentang waktu, berkisar tentang menjaga masa dan sebagainya. Kita perlu melihat sejauh mana kita menggunakan 24 jam yang Allah Ta'ala berikan. Hari ini saja, saya 24 jam, tuan-tuan perempuan di rumah pun 24 jam. Kita ada 24 jam sesama kita. Bagaimana kita memanfaatkan 24 jam ni? Ada manusia hari ni, ataupun semalam lah, kita kata Jumaat lah, Jumaat. Jumaat tadi ni, ada manusia yang 24 jam dapat menghabiskan kahfi, dapat berselawat kepada Nabi SAW dengan banyak ribuan kali selawat. Ada manusia yang dapat melakukan, membantu orang, membantu manusia lain yang susah, dapat bersedekah, berinfak, berwakaf. Ada manusia yang kata tak cukup lah, tak sempat lah nak buat apa-apa hari ni. Lihat. Bagaimana persiapan ataupun kaedah kita menyusun waktu untuk kita manfaatkan. Sebab ada manusia yang bukan tak nak sedekah, tunggu nantilah. Tak apalah, nantilah. Akibat nanti. Akhirnya Jumaat dah berlalu jauh meninggalkan kita. Jumaat tadi dah jauh meninggalkan kita. Andai panjang umur, insya-Allah kita jumpa lagi Jumaat depan. Andai panjang umur. Kalau tidak, Jumaat tadi merupakan Jumaat yang terakhir bagi kita. Sebab tu Syekh Muhammad Ghazali nak sebutkan kepada kita ni, manusia yang hebat, manusia yang berjaya itu, manusia yang hidup untuk hari ini. Lakukan, selesaikan semuanya hari ini. Bukan gelisah memikirkan hari esok yang masih samar. Jelas tuan-tuan Baik. Ungkapan bijak ini dituturkan oleh Thomas Carlyle. Minta maaf tuan-tuan. Kalau saya punya pronoun tak betul ke salah ke, boleh tuan-tuan betulkanlah. Ini antara nama-nama ataupun nama-nama tokoh-tokoh barat yang dipetik oleh Syekh Muhammad Ghazali. Dan kemudian diterapkan oleh Dr. Osler dalam hidupnya. Dr. Osler menganjurkan mahasiswa Yale University agar memulakan hari mereka dengan doa yang diajarkan agama Kristian. Ini turut dinukilkan dalam kitab Syekh Muhammad Ghazali ni. Antara pengalaman-pengalaman orang barat ataupun yang dalam agama Kristian disebutkan, berilah kami rezeki roti pada hari ini. Ini doa orang Kristian. Ini dinukilkan ni. Dr. Osler mengingatkan mereka bahawa doa ini hanya meminta rezeki untuk hari ini saja. Doa ini tidak mengeluhkan roti basi yang harus dimakan kemarin, dan tidak pula mengatakan, ya Tuhanku, kekeringan telah melanda dan kami khawatir tidak mampu memperoleh makanan di musim berikutnya. Oh Tuhanku, bagaimana aku harus memberi makan diriku dan keluargaku apabila kami kehilangan pekerjaan. Lihat, Syekh Muhammad Ghazali nak ajar kita sebenarnya, bukan nak mengikut doa yang diajarkan oleh Kristian ni, bukan. Tetapi nak mengajarkan kepada kita, ada satu perkara yang boleh kita ambil daripada intipati ni. Syekh Ghazali sebut, ingatlah, doa di atas tidak menyebut sesuatu yang belum terjadi. Doa itu hanya berisi memohon roti untuk hari ini saja, sebab hanya roti yang ada pada hari ini saja yang dapat kita makan pada hari ini. Salah satu daripada apa yang boleh kita ambil pada ini, manfaatkan ini untuk hari ini. Walaupun kita ada perancangan untuk esok, kalau nak berdoa untuk hari esok, tidak ada masalah. Kita minta untuk dipermudahkan urusan pada esok hari, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Untuk kita dapatkan kejayaan, untuk kita nak lebih baik, kesihatan lebih baik pada masa depan, tidak menjadi kesalahan. Yang penting, hari ini, kalau kita nak doa untuk esok, untuk lebih berjaya, bagaimana sikap kita hari ini. Kita nak berjaya, bagaimana sikap kita hari ini. Bagaimana sikap kita hari ini. Hidup dalam batas-batas hari ini, seperti yang diajarkan oleh Nabi SAW dalam riwayat Tirmizi. Barang siapa memasuki pagi harinya dengan perasaan aman di rumahnya, sihat badannya dan memiliki makanan untuk hari itu, maka seolah-olah dunia dan seisinya telah menjadi miliknya. Tengok Nabi sebut kepada kita. Kalau kita dah ada keselesaan badan, kalau kita dah ada makanan, kalau kita dah ada perasaan yang tenang di rumah dan sebagainya, Nabi ibaratkan seolah-olah dunia dah menjadi seisi, dunia telah menjadi telah seolah-olah menjadi miliknya. Sebab kalaulah kesihatan dah ada pada dirinya,
keamanan dah ada dalam dirinya, makanan dah ada dalam dirinya, maka mudah untuk dia melakukan apa jua pekerjaan dalam kehidupannya. Kita makan, diniatkan untuk dengan dengan makan dapat tenaga untuk beribadah. Kita ada rumah yang baik, rumah yang tenang, rumah yang baik, kita niatkan mudah-mudahan rumah ini tempat berlindung untuk kita nak beribadah dengan mudah, untuk kita nak jadikan tempat ini tempat yang rumahku syurgaku. Akhirnya perkara-perkara ini akan berbalik kepada pengibadatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, kita memiliki dunia seisinya ketika memiliki 3 hal di atas, dan jangan pernah memandang remeh. Kata Syekh Muhammad Ghazali, ingat, kita akan memiliki dunia dan seisinya ketika memiliki 3 hal di atas. Apa 3 hal tadi ni? Perasaan aman di rumahnya, sihat badannya, ada makanan untuk hari ni. Tuan-tuan, kadang-kadang kita mungkin ada badan yang sihat, tapi ada di kalangan kita yang diuji, tak berapa tenang duduk di rumah. Di rumah asyik nak bergaduh, di rumah rasa tak seronok, di rumah walaupun hakikatnya rumah yang besar, rumah yang hebat, banglo dan sebagainya, tapi tak timbul ketenangan duduk dalam rumah. Ini perlu dicek semula. Maksudnya apa? Ada perkara-perkara ataupun ada unsur-unsur yang boleh kita lihat kenapa rumah jadi sebegitu. Tapi ada rumah manusia yang sederhana saiznya, tapi kegembiraan timbul, keharmonian pun ada, ketenangan pun lebih mudah. Akhirnya ini yang disebut oleh Nabi SAW. Kalau siapa ada perasaan aman di rumah, ada makanan untuk dimakan pada hari tersebut, dan juga ada kesihatan pada badan, alhamdulillah. Ini nikmat Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar. Baik. Rasa aman, kesihatan dan cukup untuk hari ini merupakan kekuatan besar yang memberi cahaya pada akal untuk berupaya berfikir lurus dan tenang. Nampak? Ada 3-3 ni, akhirnya manusia mampu berfikir dengan rasional. Ini kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Fikiran yang lurus dan konsisten bukan sahaja mampu mengubah seluruh perjalanan sejarah, bahkan seluruh perjalanan hidup seseorang. Akhirnya, bila fikiran kita dapat fikir dengan rasional, kita mudah merancang. Kita nak lakukan ibadah bagaimana untuk kita bermuamalah dengan masyarakat dengan baik, apa lagi yang perlu kita lakukan kepada diri kita, apa yang perlu kita lakukan kepada anak isteri kita, apa yang perlu kita lakukan kepada jiran tetangga, kepada masyarakat kita, dirancang supaya nak memastikan akhirat kita terbaik. Baik. Nikmat yang biasanya dianggap remeh ini merupakan jaminan besar bagi pemiliknya untuk menghasilkan sesuatu, terus menapaki perjalanannya serta mendapatkan rasa selamat dari segala kegelisahan dan kecewaan. Risau akan kesulitan yang belum terjadi adalah kebodohan yang besar. Risau kesulitan yang belum terjadi adalah kebodohan yang besar. Itu biasanya lahir daripada andaian yang dicipta oleh sikap pesimis. Pesimis ni apa? Tidak optimis. Lawan kepada optimis. Tuan-tuan, bagi manusia biasa, saya yang bercakap, tuan-tuan perempuan yang mendengar, kalau kita manusia biasa, kita rasa gelisah, kita rasa seolah-olah tak senang ataupun memikirkan mungkin ada kemungkinan. Tapi disebutkan, Syekh Muhammad Ghazali disebut, kalau terlampau memikirkan perkara tersebut, ini yang disebutkan terlampau memikirkan, akhirnya menyebabkan ini adalah sikap kebodohan yang terbesar. Sebab apa? Dia kata, ia lahir disebabkan sifat pesimis tadi ni. Perasaan-perasaan yang terlampau gelisah, ia lahir disebabkan sifat pesimis. Sifat tidak optimis nak menghadapi masa depan. Sebagai manusia biasa, kita ada perasaan. Maka bagi manusia yang beriman kepada Allah, letakkan dalam diri kita, kita ada ubat-ubatnya. Maksudnya kita ada ubat-ubatnya. Baca dengan motivasi-motivasi, kita ubatkan hati kita dengan pujuk hati kita dengan perkataan-perkataan yang baik. Pujuk hati kita dengan jumpa kawan-kawan untuk diberikan kata-kata semangat yang baik. Akhirnya nak menambahkan semangat dalam diri kita supaya hari itu tidak seolah-olah kita duduk saja memikirkan masalah yang bakal dihadapi yang belum tentu. Akhirnya menyebabkan kita banyak membuang masa. Meskipun seseorang mungkin saja mengalami kesulitan seperti yang diduga, merosakkan masa sekarang dengan kesulitan yang belum terjadi adalah kebodohannya. Walaupun besok tu kesulitan akan datang, akan dapat. Maksudnya kesulitan tu pasti akan datang. Pasti akan datang. Tetapi disebutkan, Syekh sebut kepada kita, bila merosakkan masa sekarang dengan kesulitan yang belum terjadi adalah kebodohan. Bila kita tidak benar-benar memanfaatkan, tidak benar-benar menghayati hari yang kita dapat, walaupun besok memang kita akan rasa sulit, akan rasa susah, akhir itu merupakan satu kebodohan yang nyata.
tindakan utama yang mesti dilakukan seseorang adalah mengawal harinya dengan meyakini hari ini sebagai dunia yang terpisah dan mandiri. Ini yang saya sebut tadi. Akhirnya, apa yang perlu kita lakukan tindakannya? Pujuk hati. Saya ringkaskan ayat tu. Pujuk hati kita. Bagaimana nak pujuk hati kita? Jumpa dengan kawan-kawan kita untuk dapatkan nasihat. Cari persekitaran yang lebih baik, yang positif. Cari ruang-ruang untuk kita memikirkan. Ya, memang kita akan diuji besok ni. Memang kita rasa esoklah susah dan sebagainya. Tetapi cari ruang-ruang positif dalam hidup. Supaya hari itu kita tidak sia-siakan dalam keadaan hanya gelisah memikirkan. Kita tak akhirnya terabai saja. Kita solat pun masih lagi memikirkan. Kita beribadah. Ya, bagi manusia biasa. Kita akan timbul keresahan, kerisauan dalam maksurat, tuan-tuan. Bukankah Nabi SAW mengajarkan kepada kita dalam doa maksurat? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hadan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Kita bacakan dalam hadis yang lain, Nabi sebut tentang doa, Allahumma inni a'udzubika minal yaumil su wa min sa'ati su wa min sahibi su fi daril muqamah. Nabi ajar kepada kita doa-doa yang untuk menenangkan hati, memikirkan, ya Allah, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hadan. Ya Allah, aku berlindung daripada sifat sedih, sifat gelisah. Ini Allah ajarkan doa-doa ni. Bukankah Allah masih lagi bersama kita? Sebab itu dalam kitab yang lain disebutkan tentang perasaan ma'iyatullah. Bila ada perasaan ma'iyatullah, bersamana pun ujian yang bakal kita hadapi, ketenangan kita akan dapat sebab kita bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun ya kita sedih, kita manusia biasa, tuan-tuan. Kita sedih, kita gelisah, tapi masih lagi dapat dikawal untuk kita manfaatkan benar-benar waktu hari ini. Khair. Kemudian disebutkan sikap para nabi. Syekh Muhammad Ghazali sebut sikap para nabi. Ada beberapa sikap para nabi. Yang pertama, Nabi Ibrahim AS ketika memasuki waktu pagi biasa mengungkapkan doa. Dalam kitab Ihya Ulumuddin dirakamkan doa Nabi Ibrahim AS pada waktu pagi, ya Allah, kehidupan baru telah hadir, maka awalilah bagiku dengan mentaatimu dan akhirilah dengan ampunanmu dan redamu. Subhanallah, tuan-tuan. Tengok para nabi, para anbiya mengajar kita bagaimana untuk produktif pada waktu pagi, berdoa pada waktu pagi, positifkan diri pada waktu pagi. Walaupun kita akan berhadapan dengan pelbagai karenah ujian kehidupan manusia, maka letakkan dalam diri kita, bangun saja pagi, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilahin nusyur. Kemudian kita, bukankah Nabi SAW ajar kita, tuan-tuan, bila kita bangun pada waktu pagi, dalam hadis Nabi sebut, setiap malam manusia itu akan diikat dengan 3 ikatan daripada syaitan. Bila buka mata, disebut kalimah Allah, terputus satu ikatan. Bila pergi mengambil wuduk, terputus satu lagi ikatan. Bila solat 2 rakaat, maka terputus ikatan. Dan Nabi janji, Nabi sebut apa? Barang siapa yang melakukan sedemikian, maka kehidupannya pada waktu hari tersebut dalam keadaan yang sangat hebat. Sangat positif maksudnya. Sangat bertenaga. Akhirnya ini jadikan satu motivasi kepada kita. Bagaimana kita memulakan pagi kita. Kan, pagi tambah pagi Isnin, tuan-tuan. Esok pagi Sabtu mungkin agak ceria kan. Kita sebab alhamdulillah nak dah rancang nak beriadah bersama keluarga, nak dalam SOP yang diberikanlah kan. Tetapi pagi Isnin macam mana prestasi kita, tuan-tuan? Saya tanya pada dalam diri saya, macam mana prestasi pagi Isnin? Adakah kita bangun-bangun, alamak kerja pula, alamak baju tak iron lagi, Allah malasnya nak ke pejabat, Allah nak kena tempuh jam pula. Tuan-tuan tengok. Akhirnya, adakah ungkapan-ungkapan ini, zikir-zikir ini yang bermain pada waktu pagi, yang menyebabkan kita merosakkan waktu pagi kita. Sedangkan, lihat sikap para Nabi. Nabi Allah Ibrahim AS berdoa, ya Allah, kehidupan baru telah hadir. Awalilah bagiku dengan taat kepadamu, akhirilah dengan ampunan dan ridha. Kejap lagi kita nak tidur ni. Ya Allah, terima kasih untuk hari ini, ya Allah. Ya Allah, aku mulakan pagi tadi dengan mentaatimu, ya Allah. Aku nak tidur ni, ya Allah. Ampunkanlah dosa, ya Allah, sepanjang hari ini. Daripada aku pergi kerja tadi, ya Allah. Balik kerja, ya Allah. Ampun dosa, ya Allah. Aku mohon. Akhirkan hidup kita dengan memohon keampunan. Dan minta redha Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini, sambung doa Nabi Ibrahim tadi. Pada hari ini, berilah aku kekuatan untuk melakukan kebaikan yang engkau terima.
lipat gandakan ganjarannya dan maafkan kesalahan yang kulakukan. Sungguh engkau maha pengampun, maha penyayang, maha pengasih dan maha mulia. Subhanallah. Tengok doa Nabi Ibrahim. Seolah-olah ada ulama yang merengkaskan doa pada Allah, ya Allah, jadikan aku manusia yang bermanfaat, ya Allah. Ni selitkan dalam doa, tuan-tuan. Tuan-tuan selitkan dalam doa, ya Allah, jadikan aku ni manusia yang bermanfaat untuk umat, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami ini manusia yang bermanfaat untuk kami serve the ummah, untuk kami serve masyarakat. Akhirnya, ini antara doa yang diajarkan oleh para anbiya kepada kita. Nabi Ibrahim AS juga berkata, barang siapa mengucapkan doa ini ketika memasuki waktu pagi, maka dia telah memenuhi kewajipan bersyukurnya hari itu. Bersyukur pada Allah, Allah bagi kita bangun, dan bukan setakat percakapan saja, perlu disusuli dengan tindakan. Yang kita bangun, ya Allah, jadikan aku manusia yang bermanfaat, ya Allah. Tidur balik. Pukul 12 baru bangun. Ini bukan setakat di mulut ni. Tak ada tindakan. Kan esok pagi bangun dah cantik dah. Bangun cantik, bangun awal, pukul 5.30 dah bangun, dah siap-siap semayang berjemaah dengan keluarga, dah cantik dah. Tiba-tiba pukul 7 tu duduk kejap terkata, terima kasih ya Allah untuk hari ini. Jadikan aku manusia yang bermanfaat. Baring, tidur. Pukul 12 pula baru bangun. Tuan-tuan. Akhirnya, kalau nak rehat, bekerja sebagainya, tak ada masalah, tuan-tuan. Tapi jangan sampai kita membuang waktu-waktu kita. Baik. Kehidupan Nabi SAW juga menunjukkan efektifnya sikap seperti ini dalam menelusuri perjalanan hidup, iaitu dengan semangat baru dan tekad kukuh setiap pagi menjelang. Setiap pagi, tanam dalam diri kita ada tekad, ada misi baru. Bila Allah beri peluang kepada kita untuk hidup sekali lagi, buka-buka mata, masih lagi nampak isteri kita kat sebelah. Buka-buka mata, masih lagi nampak ahli keluarga kita. Buka-buka mata, masih lagi nampak melihat bilik kita. Letakkan dalam diri syukur pada Allah, ya Allah, hari ini adalah hari terbaik untuk aku serve yang terbaik. Hari ini hari yang terbaik untuk aku lakukan yang terbaik, lebih baik daripada hari semalam. Baik. Diriwayatkan bahawa ketika pagi datang, Nabi SAW mengucapkan, kami telah memasuki waktu pagi, semua kerajaan hanya milik Allah dan semua pujian hanya miliknya. Tidak ada sekutu baginya dan tiada Tuhan selainnya, hanya kepadanya tempat kami kembali. Ini antara doa dalam surat pun ada baca ni. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini pun antara doa-doa dalam surat juga. Baginda Nabi SAW mengucapkan doa, ya Allah, sesungguhnya aku memasuki pagimu dalam kenikmatan, kesihatan dan perlindungan. Sempurnakanlah untukku kenikmatan dan kesihatan dan perlindungan itu di dunia dan juga di akhirat. Baik, tuan-tuan. Ada satu doa, cuba saya teringat ni, tuan-tuan. Ada satu doa yang baik yang Nabi SAW ajarkan kepada kita pada waktu pagi. 3 permintaan dalam hadis dirakamkan. Bila Nabi SAW sentiasa tidak meninggalkan doa ini setiap pagi. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalah. Tuan-tuan perempuan, kalau yang hafal tu boleh respon atau boleh tulis untuk sahabat-sahabat kita yang lain dapat manfaat. Hadis Nabi SAW sebut doa yang diamalkan setiap pagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalah. Ya Allah, berikan kepada kami ilmu yang bermanfaat, wa rizqan tayyiba, berikan kepada kami rezeki yang berkat, rezeki yang baik, dan kemuncaknya adalah wa amalan mutaqabbalah, berikanlah kepada kami berikanlah kepada kami untuk amalan-amalan yang diterima olehmu. Saat memasuki waktu malam, baginda Nabi SAW juga mengucapkan doa yang sama. Bila masuk malam pun Nabi SAW masih lagi mengakhirkan dengan doa untuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebahagian orang menganggap remeh akan rasa selamat dan tenang pada diri dan keluarganya sebagaimana yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kurnia besar ini dipandang sebelah mata dan kerap diabaikan. Tuan-tuan, ni yang disebutkan ni. Ramai orang menganggap ketenangan, keluarga yang hebat, keluarga yang bahagia ni satu nikmat yang remeh saja. Sehingga kan tidak timbul rasa bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kita ajar dalam diri kita. Allah berikan kepada kita ketenangan. Rasa tenang dalam hidup kita. Tengok muka isteri kita, tengok muka anak-anak kita, ataupun tengok muka ahli keluarga kita, ataupun di mana pun kita berada, kita rasa tenang saja. Ini nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Timbul kesyukuran kepada Allah Subhanahu. Jangan kita abaikan nikmat ini. Anggapan seperti ini adalah penafian terhadap realiti. Anggapan itu akan merosakkan agama dan sekaligus dunianya. Diriwayatkan
bahawa lelaki bertanya kepada Abdullah ibn Amr ibn As, bukankah aku termasuk kaum miskin dalam kalangan muhajirin? Sebagai menjawabnya, bahkan Abdullah bertanya, bukankah kau mempunyai isteri yang menemanimu? Ya, jawabnya. Abdullah bertanya lagi, bukankah kau mempunyai rumah yang kau tinggal? Ya, jawab lelaki itu singkat, jika begitu kau termasuk orang yang kaya. Lelaki itu menambah pula, aku juga punya seorang pelayan, jika begitu engkau termasuk golongan raja-raja. Subhanallah. Lihat para sahabat, nak tanamkan kesyukuran. Lihat dalam hadis yang lain, Nabi SAW menyebut tentang urusan dunia, jangan kita lihat, urusan dunia jangan dilihat kepada manusia yang berada di atas. Urusan dunia, lihat manusia yang lebih bawah. Tetapi urusan akhirat, lihat manusia yang lebih atas. Contohnya apa tuan-tuan? Bila urusan dunia, jangan kita lihat manusia yang di atas. Bila kita lihat di atas, akhirnya kita nak mengejar. Akhirnya nak mengejar. Tidak akan puas dengan apa yang kita ada. Akhirnya jadi manusia yang tidak bersyukur. Tetapi urusan akhirat lihat manusia yang di atas supaya kita bekerja-kerja mendapatkan redha Allah, nak kejar peringkat tertinggi di sisi Allah. Urusan akhirat. Urusan dunia, akhirnya kita jadi manusia yang bersyukur dengan apa yang Allah Ta'ala berikan, dan kita berusaha, andai Allah berikan, alhamdulillah, syukur nikmat Allah Ta'ala. Baik. Merasa cukup, memanfaatkan apa yang ada di genggaman dengan baik, dan membuang perasaan hina serta rendah diri merupakan inti dan rahsia kemenangan. Tuan-tuan lihat, Syekh Muhammad Ghazali sebut kepada kita, rasakan cukup, manfaatkan apa yang ada dalam diri kita, buang perasaan hina serta rendah diri merupakan inti dan rahsia kemenangan. Apa yang kita ada sekarang ni, cuba tanamkanlah. Walaupun kita kadang-kadang didesak oleh hawa nafsu kita. Kan? Kita tengok jiran kita tengok orang lain. Tambah-tambah sekarang zaman gadget ni, tuan-tuan, zaman peranti ni, zaman gadget ni, kadang-kadang kita scroll, timbul perasaan, kenapa aku tak jadi macam tu? Kenapa dia dapat? Kadang-kadang timbul perasaan ni. Istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita memanfaatkan. Bukankah kita ada rumah yang baik? Bukankah kita ada nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita tu memang tepat pada kita? Akhirnya timbul kesyukuran. Akhirnya la in syakartum la azidannakum. Kamu bersyukur, Allah tambah nikmat yang Allah berikan. Biasanya orang yang kerap mengeluh padahal diberi banyak nikmat akan sukar memanfaatkan apa yang dimiliki. Allahu akbar. Ni Syekh Muhammad Ghazali sebut pada kita. Biasanya orang yang kerap mengeluh padahal dah diberikan banyak nikmat akan sukar memanfaatkan apa yang dimiliki. Apa maksud memanfaatkan apa yang dimiliki? Tak manfaat. Walaupun hartanya banyak, tak memberi manfaat apa-apa pun. Baik duniawi ataupun ukhrawi. Kadang-kadang barangan tersebut terbiar saja. Adakah memberikan apa-apa manfaat? Tak. Tapi dia dapat seronok tengok hartanya hanya, tapi tak mendapatkan apa-apa manfaat dalam dirinya. Ini silap manusia ni. Sebab ia kehilangan kemampuan untuk memaksimumkan apa yang dimilikinya dan memanfaatkan apa yang ada di sekitar dirinya. Kadang-kadang kita beli tak mengikut keperluan kita pun, sebab kita membeli atas dasar hawa nafsu. Akhirnya berapa perkara yang kita guna, berapa perkara yang memang terabai begitu. Anda lihat. Kerana hawa nafsu yang dituruti ni. Ini yang disebutkan kepada kita. Kebenaran ini ditegaskan oleh Nabi SAW setiap kali matahari terbit. Baginda bersabda, tidaklah matahari terbit melainkan di kedua sisinya diutus dua malaikat yang berseru dan didengar oleh semua penduduk bumi, kecuali jin dan manusia. Keduanya berseru, hai manusia, menghadaplah kepada Tuhan kalian, kerana yang sedikit dan cukup itu lebih baik daripada yang banyak tetapi melalaikan. Tidaklah matahari terbenam melainkan di kedua sisinya diutus dua malaikat yang berseru dan didengar semua penduduk bumi kecuali jin dan manusia. Keduanya berseru, ya Allah, berilah ganti bagi orang yang dermawan, berilah ganti bagi orang dermawan, dan hancurkan harta orang yang kikir. Dan ini dalam kitab Targhib wa Tarhib, antara yang baik untuk sama-sama kita jadikan panduan. Jangan kedekut, jangan kita sibuk mengejar harta yang akhirnya tidak memberi langsung manfaat. Tapi kalau keperluan untuk kita gunakan, silakan, tidak ada masalah. Akhir hadis itu menjadikan pemberian ganti bagi orang dermawan dan kehancuran bagi orang yang kikir, yang ini kedekut. Sementara awal hadis mengandungi penegasan bahawa tidak selamanya yang banyak itu baik dan manfaat. Banyak belum tentu bermanfaat. Kena ingat tu. Banyak belum tentu memberi manfaat. Sedikit yang cukup itu jauh lebih banyak daripada banyak yang melalaikan. Allahu Akbar. Banyak poin kita malam ni, tuan-tuan. Disebutkan kepada kita ni. Saya ulang semula. Banyak
yang Allahumma salli ala Muhammad. Mana tadi? Sedikit yang cukup itu jauh lebih baik daripada banyak yang melalaikan. Tentu akan lebih baik lagi jika seseorang dapat nikmat yang banyak dan berlimpah dan dia berasa cukup, bersyukur serta menderma untuk membantu melengkapi keperluan orang lain. Tuan-tuan, berdoalah untuk jadi kaya, tak ada masalah. Tapi niat dalam hati kita, bila kaya nak membantu manusia lain. Bila kaya dengan lebih banyak kita nak bayar zakat. Dengan kaya kita dapat bantu ahli keluarga kita, dapat bantu adik-beradik kita, dapat bantu jiran tetangga lain. Ini lebih bermanfaat. Hadis Nabi SAW ini mengandungi anjuran bagi orang beriman untuk berlaku dermawan tanpa disertai rasa takut, miskin atau rugi. Kita dah baca kan? Bukankah syaitan membisikkan kepada manusia untuk membisikkan tentang kemiskinan? Jangan derma. Nanti kalau derma kamu nak makan apa? Ini antara hasutan-hasutan syaitan. Sedangkan tidak pernah miskin manusia yang menderma di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tetap dermawan baik pada saat lapang maupun sempit nescaya akan keluar sebagai pemenang. Sikap seperti inilah yang seharusnya diwariskan kaum muslimin dari generasi ke generasi. Sikap seperti ini akan melahirkan generasi muslim yang berani dan mandiri. Renungkanlah kata-kata Abu Hazim, jarak antara diriku dan para raja hanya 1 hari. Semalam mereka tidak menemukan kenikmatannya. Aku dan mereka sama-sama mengkhawatirkan hari esok. Hidup adalah hari ini. Apakah yang mungkin terjadi pada hari ini? Sang fakir yang soleh ini berasa lebih bahagia berbanding para raja kerana dia menikmati hari-hari yang dilaluinya. Subhanallah. Kenikmatan masa lampau akan luput dengan berlalunya hari semalam. Tidak ada seorang pun yang mampu mencegah hilangnya kenikmatan itu meskipun sedikit. Hari esok adalah misteri yang tidak diketahui seorang pun. Semua orang akan menghadapinya, baik para raja maupun rakyat jelata. Baik bagi semua hari esok itu gelap. Kenikmatan sejati ada pada hari ini. Saat ini tidak ada yang tersisa kecuali hari ini. Hanya orang yang berakal yang menikmatinya. Pada hari ini yang menjadi raja adalah mereka yang mampu menguasai diri dan berpandangan luas. Lalu apa perbezaan hari ini dan hari esok? Tengok tuan-tuan. Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, siapa yang dapat menguasai hari ini seolah-olah raja. Menguasai hari ini maksudnya apa? Betul-betul memanfaatkan hari ini. Tidak tenggelam dengan kerisauan. Tidak tenggelam dengan perasaan-perasaan lain. Ini yang disebutkan tuan-tuan. Yang saya sebut pada awal tadi ni. Yang saya kata, bukanlah bermaksud memikirkan hari esok tu salah. Bukanlah bermaksud bila kita ada masalah-masalah untuk hari esok tak boleh fikir, tak boleh nak merancang. Sebab kita akan jumpa tajuk yang seterusnya ni. Syekh Muhammad Ghazali sebut, adakah mengabaikan hari esok? Adakah hidup untuk hari ini yang diberikan tadi ni, adakah dengan mengabaikan hari esok? Kita akan jumpa ataupun kita akan cuba kupas tajuk ini pada minggu hadapan insya-Allah. Apa yang boleh kita dapat daripada tajuk yang pertama, tajuk yang awal tadi kita baca, hiduplah untuk hari ini, adalah dengan memanfaatkan segala apa yang sedang kita kecapi sekarang ini tanpa ada perasaan-perasaan kegelisahan, tapi lakukanlah yang terbaik, rancanglah yang terbaik. Kita akan lihat pada minggu hadapan insya-Allah, andai panjang umur, untuk bagaimana sikap seorang muslim itu walaupun hidupnya hari ini, dia tidak juga mengabaikan hari esok dengan tidak terlampau gelisah, resah memikirkan kebarangkalian-kebarangkalian, sebab sifat orang muslim itu adalah optimis melebihi sifat pesimis dalam dirinya. InsyaAllah mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kekuatan, Allah berikan kepada kita kekuatan untuk jadi manusia muslim yang hebat, muslim yang benar-benar memanfaatkan waktu kita. Kita ada 24 jam, saya ada 24 jam, tuan-tuan perempuan ada 24 jam. Ayuh sama-sama kita manfaatkan sebaik mungkin untuk dijadikan bekalan yang terbaik di akhirat kelak. InsyaAllah doa-doakan diri kita, doa-doakan ahli keluarga kita. Mudah-mudahan dapat semua diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih atas perhatian semua. Terima kasih tuan-tuan dan perempuan yang hadir pada malam ini. Yang tak sempat saya jawab salam, saya jawab Waalaikumsalam. Terima kasih atas kehadiran semua yang membuat catatan dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan, yang membalas jasa baik tuan-tuan dan perempuan. Teruskan berkongsi klinik mengaji Kubak Center ni. Banyak lagi para asatizah berkongsi maklumat, info, ilmu dengan kita. Maka dapatkan, manfaatkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita. Terima kasih atas perhatian semua. Selamat berhujung minggu. Lakukan yang terbaik. Andai hari ini hari yang terakhir untuk kita, maka hari ini akan jadi lebih hebat, lebih diredai
oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.